Action. Lu gila. Nggak diudah gue nge. Ya elah, lu ngomong sama orang PA kayak gitu. Biji ludo dia mah. Di sini mah udah, di sini mah penuh. Mendingan ikut gua unjukkan. Nah. Iya bang, kemarin di baru kan. Terus belok kanan, belok kanan, belok kanan. Terus belok kanan, belok kanan, belok kanan, belok kanan. Terus belok kanan, belok kanan, belok kanan. Yang mana bang? Oh. Makasih aja lu. Bayar bulanannya dulu. Bayar uang muka dulu ya? Iya. DP-nya dulu ya? Oh, Iya, oh, mana sih? Bayar DP-nya dulu ya di muka ya? Iya, jangan makasih-makasih aja lu, bayar dulu bulanannya. Ayo, cepetan. Ya Allah, ini kan orang gila beneran nih, begini aja nggak bisa. Kalau lu kaki lu lurusin, lurusin. Enggak. Enggak, mesti brengkok. Ini nih jendelanya. Lah, di mana lu? Ini mah kamar teman gua. Kamar teman abang, Iya, cowok. Belum gua dulu. Iya. Oh, Bang Jupri ini mah. Iya, Jupri. Cut. Lu lama ngomongnya. Oh, Bang Jupri ini mah. Oh iya, Jupri namanya. Saya baru inget tuh bang, namanya Jupri. Lah, ngomong-ngomong, abang nyimpenin foto-foto cowok gitu. Kagak. Enak banget. Oh, ya bentar, bang. Berapa sebulan bang? 30 hari. Sewa kosannya bang. Oh, 600.000 doang. Ya, cuma ada 300.000 bang. Oh ya, bentar bang, bentar bro. Berapa sebulan? 30 hari. Sewa kosannya bang. 600.000 doang. Tadi salah tuh, 6 oh, 6 6 salah tuh. Ya. Lu oya. Kalinya jeda kelamaan lu. Gua langsung ngeblank. Oh, iya. Bentar. Berapa bang sebulan? 30 hari. Sewanya bang, sewa kosannya. Oh, 600.000 doang. Ya, cuma ada 300.000 nih. Oh iya bang. Bentar bang, berapa sebulan? 30 hari. Sewanya bang, sewa per bulannya. 600.000 doang. Cut. Iya, bentar bang. Berapa sewanya bang sebulan? Sewanya salah, lu nanya berapa bang? Itu sebulan. Udah bang, tadi gua dikasih tahu. Ini kamar ya, tempatnya yang lu besok bisa lu tempatin. Alhamdulillah, gue dapet kosan juga. Ya udah bang ya, makasih ya. Saya mau pulang dulu. Makasih aja lo. Ya gimana lagi sih, begitu aja.